Mga partners, El Divisoria Police Station 5 ta preparal mga papeles para na plantada de formal kaso na korte kontra kun un arrestado persona na drug by bust operation ya conducil operativa anoche na barangay de Sambuud. Con este nombra na nombre de Romel Santillana y Esono, alias Reneno, 40 años, residente del mencionado barangay, donde puede confiscar na posesión dos paquete de alegaw shabu, 11 pedazo dublao foil, un lighter y 200 peso mark money. Report del Pueblo. Doon sa bypass operation natin, piniprepare natin yung kaso against Romel Santillana. Ito yung nakuha natin doon sa Sambud. Nakuha na siya ng isang sachet, tapos isa yung sachet doon sa bypass, bali dalawang sachet nakuha sa kanya. Asegun con el jefe del Divisoria Police Station, Police Chief Inspector Mark Marin Azur, manadaya sa leta recibi report desde con el mga vivientes del barangay acerca de mga droga prohibido que taman kalayat na lugar donde él mismo ya ordena con el su mga personaje para hacer el surveillance na mencionado barangay. Report del Pueblo. Oo, kasi pinapa-surveillance natin yung tao ko dyan, lalo na ang daming report na nakakarating dito sa akin, lalo na dyan sa Sambud. So, pinapatrabaho natin yun sa Sambud. At ito nga, nakuha tong si Romel Santillana. Mientras tanto, el sospechoso ahora detenido na mencionado y posible emprenta el propio caso na korte. Report del Pueblo.